Nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws uas nej los mus saum live show no lawm, uas nej los pom daim video no tsis txhob maj phaj mus sab hauv los qee koj lub sij hawm uas muaj nuj nqis ntawm koj los mus koom nrog rau kuv ib me pliag tom ntej no kom koj paub hais tias yuav los yuav khoom nyob rau saum online, khuas mus yuav ntawm tus tib neeg zoo li cas thiaj tsis raug dag, khuas tsis mus yuav ntawm tus tib neeg li cas thiaj raug dag. Yog li ntawd, los mus koom nyob rau kuv ib me pliag tom ntej no. Yog koj yog ib tug uas los mus pom daim video ntawm no lawm, tom qab koj saib tag nws muaj nuj nqis thiab tseem ceeb rau koj, thov koj pab share tawm mus rau koj tej phooj tej ywg, tej txheeb tej ze tau los mus koom ua ke nyob rau hauv no kom lawv paub hais tias lawv khuas mus yuav ntawm tus tib neeg zoo li cas es thiaj li tsis raug dag, lawv khuas mus yuav ntawm tus tib neeg li cas es thiaj yuav raug dag no na. Yog tias koj pom tag lawm, yog koj pom muaj nuj nqis thiab tseem ceeb rau koj, pab share rau koj tej phooj tej ywg tau los koom tau los pom ua ke. Peb nyob rau saum online uas tib neeg muag khoom nyob rau saum online nws muaj yog ob pab phej los ob xab nib. Pab phej thib ib yog pab phej dag ntxias, pab phej thib ob yog pab phej tseeb tiag. Kuv neb nam rau koj kom koj mus yuav rau pab phej thib ob kom tsis txhob raug dag. Pab phej thib ib yuav raug dag, es tus tib neeg dag es nws ho zoo li cas? Tus tib neeg dag nej mus xwm xam nyob rau ntawm nws tshooj Facebook los yog tshooj TikTok, tshooj YouTube hais tias nws puas muaj kam los qhia, nws puas muaj kam los tshwm ntsej tshwm muag rau nej pom, thiab nej mus pom tus tswv ntawd seb tus tswv zoo li cas yom. Yog li ntawd, yog hais tias nej mus xwm xam tsis pom ces nws tsis muaj kam los qhia, nws tsis muaj kam los tshwm ntsej tshwm muag rau nej pom, nws tsis muaj kam tham lus rau nej, nws tsis muaj kam los qhia nej. Tus tib neeg no nws yog pab phej thib ib. Kuv neb nam kom nej mus yuav no nyob rau pab phej thib ob, pab phej thib ob ntawm no yog tus tib neeg tseeb tiag es nws ho zoo li cas. Nej mus rau hauv nws tshooj YouTube, nws tshooj Facebook, nws tshooj TikTok, nws muaj kam los qhia nej, nws muaj kam los tshwm ntsej tshwm muag rau tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam tsoom txiv sawv daws pom. Nws muaj kam los tshwm ntsej tshwm muag kom nej paub nws, nws muaj kam los tshwm ntsej tshwm muag kom nej pom nws. Yog li ntawd, tus tib neeg no nws thiaj li yog tus tib neeg tseeb tiag. Yog li ntawd, tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, yog tias koj yog ib tug nyiam nrhiav kev paub, nyiam nrhiav kev kawm, los xam maj mus tiv tam los yog kuv peb xoj tham ntawm no. Kuv tus YouTube yog Roj Ntsha Hmoob, kuv tus Facebook yog Pis Thoj, kuv tus TikTok yog Pis Thoj MVP. Kuv kuj muaj khaub ncaws ntau tsav ntau yam kawg nkaus li. Yog tias koj yog ib tug uas pom xav tau los xam maj mus tiv, xam maj mus raws tau, mus saib tau, mus xaiv tau ua ke. Yog hais tias koj nyiam xav tau los xam maj xaj tau, txhob ua siab deb, peb mam sib ntsib dua.